siang ari kiro mah. Tahu aja lah siang. Wah, nak kalaku galeh aku kan. Lah sapakan mancari siang labah, lakeh alun jo pulang lai. Utang lah bungguak di lapau angku tu ah. Jua ka dibayia ko lah gah ah. Lah ko lah ka dapek salabah indak ko lah inyo. Indak dikaban pulang gai lah gai. Ko indak, urang tingga jo anak ko baa siko gah. Mak. Mak. Alai. Atis. Pitih-pitih pi abang salun pulang lai deh. Tak pitih. Iyo pitih tu ah pitih. Pitih, tu anjo, anjo, anjo. Makan sagalipua tu ah, ndak ado pitih deh. Ndak, pai lanjut. Utang sa ka angku lang lu. Ka angku sabalah tu ah, pai utang ka lapau angku dulu. Alang. Utang. Oh. Utang kalau ka angku dulu ah. Ko baliak bang dah bayia. Pitih ceknyo. Pitih ceknyo. Alah, kito lun pulang-pulang lah. Pitih ceknyo. Ni, malam patang sajo lah. Ndak baliak modal lah. Cek dari lah siang pulo lah hari. Ndak, aku ndak abih eh. Eh, ka abih mah. Ndak ka abih. Assalamualaikum. Salam. Kong, kong. Waalaikumsalam. Lanjut ko. Lanjut lah. Ko, lanjut ko. Lai bao pitih ang? Ha? Lai bao pitih ang? Ha? Pitih, pitih. Lai bao pitih ang, pitih tu lai balanjo wa. Ko mak bayia ko, mak bayia ko, mak bayia ko. Patang tu dibayia dek mak lah dah. Ha? Banyak utang mak ang, patang tu bayia dek mak lah tu. Yo, yo, ko, yo, ko, kasih ko, kasih ko. Kasih ko. Kasih, kasih aja, pitih ang tu mah, pitih ang tu. Hah? Pitih ang tu mah, musti mau kasih je. Dingin ah, dingin. Eh, iyo, dan pitih ang tu mah, pitih den. Hah? Pitih ang, pitih ang, pitih, pitih. Oh, abih ko, bak bayia ko sudah, mano bak bayia je ya? Bak kabang je lah, tapi abang tu lah barari ndak baliak. Lah 6 hari ndak baliak abang dah, bak kabang je lah. Antah iyo lah baliak abang tu indak. Buang, buang. Eh, ko anak mu sudah, den bajaro den mah. Abih galeh den nyo. Halo, eh, buah. Sado, saya kena. Halo, siko main ko. Siko. Pelang lah. Sudah nan ko lai. Sado nan kang sangku nan kadang ah. Ah, cak nak bapokok lah galeh den ah. Kok bisa den nalih, den nalih lapau den ko den. Nah, abih se galeh awak ni, cek sabanta utang, cek cah utang, utang, utang panjang deh. Assalamualaikum. Salam. Kopi sakarek, Mak. Nah, Ustaz deh. Dari ma Ustaz ni kah? Dari Kunek, Mak. Oh, ko anak bunjuk kah? Ampu Kunek. Ampu Kunek. Kecek bana ampu Kunek. Beda ngalih ni. Oh, berapa pitih tu kah? Banyak kopi, Mak, sakarek lah, Mak. Bisa karek aja, Sutan. Sakatiak nanya. Galeh gadang ah. Dia galeh galon ah. Amu gadang masa banyak aja ha. Eh. Ko tubuah je ko nak mati ni dekat. Minum se lah, banyak carito Sutan mah. Urang buek muncul, banyak carito. Rabuik sanjai nak duo, Mak. Sanjai nak ado, nan ado tu lah Sutan. Kita leh ko lah, abih di utang tu di lasau dia. Main gaduah leh, jual pokok leh. Santa pagiri ka anak lah, lah utang leh. Pacah talua lah nyo udang kali ah. Angek ari, Mak. Iyo, angek ari. Oh, tu es tu, Mak. Mambia teh manih tu, tu es tu. Tu es. Eh, tapi kasian tadi, Stan. Manga kau ndak tahu ya kali, ah. Kau. Kau. Banyak tiang, ah. Ah. Awak iya lanjuang dia lah. Lanjuang teh, Bang, kau. Lanjuang. Nan tadi ang baik lu. Yo, ko. Ang main ambiak-ambiak sajo kali areng ah. Kuah, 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 kuah. Ko nan tadi ma nan tadi? Ah. Nan tadi, nan tadi, nan tadi, nan duo tadi. Ah. Nan duo tadi, nan makan tadi. Yo, yo, tembak tadi. 2000 sih, yo, tembak, eh. Lanjuang tu banyak. Oi. Kenalan ciek. Mas buat bang dang. Abang. Ha? Di mas buat bang dang. Ni dia yang pilih bang, mas buat bang dang. Oh, bang ya, bang ni ke, bang tukang. Tukang nah. Tukang bang. Dah ambiak di salah bang lai. Tukang, bang tukang nah. Ndak ambiak mandisa labah, bang, ka rimbo lai. Ka rimbo, ka rimbo, ambiak mandisa labah. Oh, lah baliak, baliak, dapek san labah lah. Batang lah. Bek lah 7 ari, lah 6 ari ndak baliak-baliak, bang. Hah? Lah 6 ari abang ndak baliak-baliak. Ah. Yo, sampai abang lah 6 ari ndak baliak-baliak. Tujuah. Juah, juah. Oh, 7 ari. 7 ari, yo. Ah, ndak tahu. Yang lalu yang mana bang, mana? Kecil ni abang, abang paling ambiak san labah. Alah. Barang buek nan utang siko gah. Mak. Banyak balanjuang ah. Igi tebak tadi. Tebak tadi. Eh, lah pulang abak ah. Igi tebak tadi abak nah. Di ma suok abak? Abak, abak nah. Iyo, di ma abak, di ma abak? Oh, abak tukang, abak tukang jauah ni nah. Alah pulang abak. Lah, lah. Oi, beko bawa mak pek abak ko deh. Iyo. Tunjuak abak di ma ko. Mak. Utang garam cek lu ah. Ko. Utang garam satungkuih lo kau. Ah, ndak ado. Ni kalau utang lai, tak ado sabanta nak kau utang. Ah, laki den lah, lah pulang. Nyo batukang cek anak den deh. Tayo lai pulang tai indak. Alah, beko sanjo den bayia utang garam ko ah. Sado se nan kau sangkuik ngaso. Anak kau ka sangkuiknyo ka den. Kau ka manyangkuik ka den. Ndak ka sangkuik lah baju ka siko lai. Ko baujuang kecek kau, kau sangkuik baju ba cek kau ah. Yo sado se nan kau sangkuik. Nan kau. Di. Anak kau situ lah. Iyo, pe laki den lah, lah pulang kecek anak den. Utang lah den garam satungkuih ko ah. Kalau jan bautang je kau rancak lah kau sangkuik je baju kau siko lai. Pindah siko kau ka den lai. Baju kau kalua. Kau nak nio den lah kini kah? Eh, kok cito dia lah ndak, Cuk? Engkau udah minta lah garam ka urang sabalah. Tu baru iko lapau isi ndak lah dapek mautang. Yo deko dek kau ngan ka utang-utang panjang tu lah kuruih lapau den kau. Eh, hei, lah, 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 kau beko. Ndak lapeh dah, yo lah sisi lapau den lapeh. Deko den bayia utang den kau. Den ado kau laki den beko. Den lah kau kandaan. Dapek utang garam dah. Kau laki kau deh. Deh. Di ma abak ang? Ha? Di abak di ma? Oh, abak, abak. Eh, pulang abak ang, yo nak ngicek nyo ka awak deh. Ha, abak gah? Ha, abak gah? Iyo, udah. Lah pulang Uda kiro mah. Cubo ko ndak baliak-baliak Uda ka rumah, dia lah banyak utang di rumah salamo Uda ndak pulang. Ah, dek itu ndak pulang lah, pambali utang tu ndak ado. Tu bilo Uda ka rumah ka? Yo lah, lansai utang dak ka pulang lai. Yo juo ka den bayia Uda ndak, gi pitih pambantu utang ka apak gaek dulu ha. Pitih den banyak. Ko lanjo banyak bana lah ha. Pitih banyak tapi 2000 nan ado nyo. Tu 2000 sen utang lo. Nan di ansua tu yo saketek, kalau dibayia banyak lunas se naso. Eh, iyo dah. Iyo buka rumah capek dah dah. Iyo lah takana den Uda ha, lah lamo ndak pulang ha. Ndak ado takana den, kau takana nak bali utang ka kakak den nah. Takana amak dah abak nak. Mak. Abak suruah pulang lai. Yo, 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 Pak. Ndak ibo cegok anak. Nyo sajo pakak di malam ka ibo. Lah ibo. Berang urang gaduah se nak. Tu baa Da, agiah lah pitih pansutang ti lo Da. Ah, deh, ko agiah tega. Lo pulang lo. Ah, deh. Ko pulang lai lah. Oi, abak beko pulang, pulang lo. Yo bana pulang dah, Da. Ya, deh. Hoi. Ndak punyo abang tu dah. Tingga lai ko, ha. Anak. Da, yo bana pulang dah, Da. Ya, deh. Cangkiang bara jua, Mak? Cangkiang danga 10.000. Go! Hei, Bang Ali mah. Malam. Malam. Bang Ali. Wah, ado bayia utang den nah. Koi, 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 koi. Urang bayia dah ado pitih gadang galak, ko dah utang maroknyo. Nan patang bilo? Patang bisuak. Lah baliak ka kau ya? Lah. Ah, laju lah, Mak. Kopi sakarek deh, Mak. Ah, 3.000 nyo. Iyo lah sakarek, ah, kopi sakarek ya. Kopi sakarek, Mak. Ah, leh. Woi, tahu lah bau dah. Mano ka tahu, Cang, ah? Ya, mau lemong minyak, lebih baik lah. Ya, ka tahu deh, lawak lah. Kopi dah, Mak. Ko, nyo ka tahu ni. Tu ah, tahu ah. Sembia tahu ko dah, apa ya? Ndak ado makan tahu deh. Iyo, den. Nampak den. Iyo, kau. Kau, kau. Hanya madu ati, ya. Nampak den. Iyo, ha. Ha, sepenuh ni, ha, MB den tu, ya. Eh, Roza den madu ati, ya. Iyo, Mak, nampak den tadi. Nampak yang kan tahu nyo macam ko, ha. Lu makan mais ko dia. Itu ko tangannyo nampak den, ha. Ayo, pajak kacil ndak paduto deh. Ha, kau paduto, ha, bayia tahu, ha. Mamak, mamak se. Kawan gaek, ado anu je. Ado lah nyo birang lah. Nampak ni makan, ko makan mais ko dia, ko, ah. Tangan nampak mereka mati ko, ah. Dan tu tali ko, ah. Hei. Ah, itu dah yo nampak dia anak dan bayi salah tahu ke jadi alam parah dia. Patutlah kuruih lapau den. Patutlah acok lah kamari. Kan iyo baliak. Eh, ngapa ribut-ribut ni? Ah, aku Pak Jorong ah. Yo, kamari lah, Pak Jorong lu. Ada apa, ada apa? Ini dia maling ini. Maling, keluar, keluar, keluar. Sini, sini, sini. Sini tu semuanya. Hanya lah sasin Pak Jorong ni, ah. Hei. Baik, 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 Gin. Sini, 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 sini. Capek lah kau. Galiang kau ka balabuah, ah. Ribut-ribut aja. Apa masalah ni? Ni, Pak. Cilok goreng, Pak. Siapa yang tuduh kamu cilok goreng? Saya ndak ada makan goreng tu doh, Pak. Dituduh saja sama dia tu, ha. Hei, apa masalahnya? Ngapain dia? Iyo, Pak, nyo makan tahu dengan goreng ndak bayia dah. Bayia dah. Ndak kamu bayar? Ndak ado saya makan doh, Pak. Saya kopi sakareknyo. Iyo, kan. Kamu nggak ngaku? Saya telepon polisi ni. Alah, jangan, jangan, janganlah, Pak. Eh, kalau indak mangaku sajalah kamu, sayo kamu makan ciek. Saya telepon polisi ni. Ya, satu saya makan je, Pak. Siapa saksi sini ni yang nuduh kamu? Iya, ngecek tu. Sembi, sembi, makan tadi sembi. Kamu yang nuduh. Kamu kenal sama dia? Kamu pakak ya? Hah? Pakak. Arak. Kamu pakak. Pakak. Wah, setek. Anda kenal dengan terdakwa? Indak, Pak. Saya telepon polisi ni, ah. Indak, ndak kenal terdakwa. Saya telepon polisi ni. Mana nomornya ni? Anda tidak kenal dengan orang ini? Oh, lai, Pak. Kurang ko den tahu nah. Siapa namanya? Sutan, mau Pak Sutan. Tadi katanya nggak kenal. Anda nipu ya? Saya telepon polisi ni. Indak, Pak, den lai tahu nyo, Pak. Pak Sutan namonyo nah, Pak Sutan. Tadi Anda tidak kenal sama dia, sama terdakwa ini katanya. Ya, sama terdakwa, saya ndak kenal, ndak tantu lah, Pak. Tapi Sutan tahu nyo. Terdakwa, namo Sutan. Ndak terdakwa dah. Jadi Anda kenal dengan saudara Sutan ni? Eh, indak, den. Den ndak kenal saudara, den nyo tahu nyo, Sutan tahu nyo. Tadi kata Anda, Anda kenal dengan Sutan. Iyo, lai kenal Sutan, ha. Jan Pak buek paniang anak den, Pak. Apa? Jan Pak buek-buek paniang anak den. Tapi katanya dia kenal dengan saudara Sutan, katanya. Iyo lai tahu ang jurang ko. Jurang ko den tahu, Mak. Tapi saudara ndak tahu den, eh. Ah, iyo, den iyo lah dukuang anak saudara ndak tahu nyo deh. Saya telepon polisi ni. Apolah, apolah, cewek apolah. Nah, nomornyo ni. Ang jaleh lah makan tahu angku ko, ang ndak lah nak bayia gedo lah anak den ni, tambah gagok anak den di. Jadi anda kenal dengan Bapak Sutan ni? Eh, apak jo Sutan jo abak jo, abak jo apak tanyo jo anak jo sudara, tak tahu den ya. Jo abak apak tanyo ka den. Den Sutan tahu nyo Sutan namonyo. Tapi tadi katanya kenal dengan Sutan. Lai, Sutan tu Sutan lai, Sutan lai jo abak tak tahu den ya. Barusan ngomong nggak kenal sama saudara Sutan. Apak ndak tahu den jo sudara den, den tahu jo Sutan ya. Apak nyo. Apak jorok lah, ambek paniang anak den lah. Atau baik ko Sutan ko sabananyo ka, ka dibanyo. Babaso awak lah, Pak, Pak. Hah? Pak, bahasa Indonesia lah, ngecek, Pak, orang semua orang awak ya. Ya, selagi saya menjabat ni, di sinilah kesempatan saya bahasa Indonesia. Eh, ya, ya, ya. Kami ndak ngerti. Kami ndak ngerti, Pak, bahasa Indonesia deh, baso awak lah, Pak. Baso Minang sajolah. Iyo. Jadilah. Den lah, dari hari kini ko den baranti di Pak Jorong lai, baranti den lai. Pak Jorong, pecat. Sutan Salimado semakin jaya. Oke. Okasenyo Salimado. Etek lah, so, subscribe ya. Hai. Dunsanak sadonyo, nan kawan-kawan ambo di media sosial, kapatang ambo maagiah, oh, taka-taki. Oh, panjang, lonjong, kareh, itam, latak di bawah karampang. Apakah itu? Kan banyak urang manjawab patang awak lenceng. Indak ka kida dah, tak kumuah carito dah. Jawabnyo, rem becak. Ha, cubo tu, Pak, tu, ado sanak apak, ibu-ibu, nan becak di siko, siko di bawah karampang, rem becak. Salimado.